Paytrener. Kita berjumpa lagi dengan video tutorial Paytren. Tutorial pembelian tiket pesawat dan kereta api. Tutorial pembelian tiket pesawat. Silakan masuk pada menu utama transaksi. Kemudian, pilih menu tiket. Kemudian, silakan pilih menu pesawat. Kemudian, silakan isi semua data yang diminta. Lalu, cari penerbangan. Silakan pilih jenis maskapai atau penerbangan yang diinginkan. Maka akan muncul detail penerbangan. Kemudian, lanjutkan. Kemudian, silakan isi data yang diperlukan. Lalu, lanjutkan. Silakan isi kembali nama pemesan dan kemudian pesan sekarang. Langkah selanjutnya, pastikan semua data sudah benar, kemudian bayar. Kode booking akan dikirim via email.